verás, recuperamos el arnés, estaba en lo de Lilian. Salimos Capi y Luna hoy. La idea era salir con Luna y Timmy justo cuando Capi y Rocco estaban en el almacén con Lilian. Pero cuando salimos afuera, apareció Capi desde lo de Lilian, que nos escuchó y vino corriendo. Rocco ni se asomó. Y justo venía una vecina que conocía a Timmy desde que era chiquita. Hablamos un poco de Patty, hablamos un poco de Capi. En todo eso Timmy dio su vuelta por la cuadra y entró a la casa. Se fue la vecina y quedamos afuera solo Capi, Luna y yo. Está muy oscuro, no llovió todavía, sigue bajo, se siente fuerte el aroma a mar. Agarrar unas buenas piedras. ¡Vamos! Luna le garronea todas las piedras. Portándose muy bien, Capi. Muy bien. Poniendo a llover.